Tipra Motha Batbar, Tipra Motha Chalak, Tipra Motha bo IPT hanya Wngkha. Abo hai tabu podre pod comments post shock selugui mano Facebook ni bisingti podre pod abo hai bubagra Chalak, bubagra thokika Tipra Motha bo Chalak Wngkha. Tipra Motha simino asawai tamuni dopano mathangan nei phiaba Tipra Motha bo last ke Chalak Wngkha thokika haste lukurokno abo hairo podre pod chung post rok lugumano. Friends, noro ob video no puilan sim pathujor nadi ob video na saka nini pokrogo je rasnti habdo tomani abo khibidi khoroksa Tipra sangai ob video nadi neng kampe buji manan chung lugui mano Tipra Motha asai mani iba songtjak mani bisik palya ko nei 2021 biswa se Tipra Motha asai mani phiaba Tipra Motha asai mani bara phano iba kom phano belakne pir jagai thanga awta mun bagai ke bubagrani kok khnamani bagai bubagrani te speech kaham ohani bubagra se sini bagai dopkhana muthana bagai ongkhri phayo aboni bagai hasteni gwangma gorong thani Tipra sarok buagran chabawo ongkhorka naidi nor khele khai semia je jagao buagra speech wo iba cox thago lukubus tango bini cox thamono nor khele khai semia naji botam sa bini cox samata Wngkha Tipra sani bagai mungsa kaisa lama kalanggai thangnai ang tongsak iba ang thiasak dai kise bomosa ang tongsak compromise khlaya written ria sapoinjo ang kebobai alliance ya iba kebobai Thansa ya ne bo kogruma tong sing bini o speech gobangma bano khanaka apro haseni gobangma lukoro yak problayo tongthong jalayo buagrao sao smai tangaino lukubus kango ishorni bungnawi gothang tongsak compromise khailengya Tipra sani bagai mungsa kalangai thangnai hinai phiaba tabuni o jorawo tabuni ungtong jorawo hingkai abobo khlayo tong tabunke boro baksa bubagrano hamya ni chonglakya Tipra Motha no thokiwu hinlaikya nadi bini kok samabai je samo bidai mili baksa IPFT by Tipra Motha no compare khlayo susalayo IPFT ro afro je modality committee khana hini je samani a modality committee khada khajaka abo takon semia je o modality khana hini nu kunu phurupano India government media baskang phai press family nro lukha nokya bubagrani je naharumbai bubagra je samung khlaimani je bokkok rumani abo noro kahbo khrani khoroksa Tipra sangai jedin bokrogo political mind on abo khibidi bubagra tamsa Tipra sani bagai mungsa klangai thanai phiaba bini sanmo greater Tipra leno haipano bo omosau kaisa Tipra san bagai ang klangai thanai tekisangka ang written ria saponjo pojonto ang kebobai alliance ya paitho hangkai 2 March hangkenyo Wngkha chukti kha iba agreement sign khelekya sabobai three party kha Tipra Motha India government te Tipra government aro kun political party kri dan Tipra Motha simisi party ayo India government si yang mo Tipra sarkar si aro kun political party kri aje agreement signature mani abo Home Minister Amit Shah lokubuskan phai saka sing o agreement mas nugiman kha tam je Tipra sani laibumoi kurungjak abo Tipra soni ngi thana iba resolve khlaijanai
tabuni nirmohol hairo abo hai potre poti Tipra sa ni lango kubulsa abo kihilman pinai jesini land rights je ha ni power je singtong tumon a haroni phan abo Tipra sa yo phanya ke aro sinte logiman kha language economy abo hero nadi je buba gra kogrimani abo nade nangai buba gra damsa greater Tipra land to bini sanung kotono haipano Tipra sa ni bagai mungsa kelangi tanai samani bo Tipra sa ekor khakya 2 March sign khakya India government by India government BJP dongthun jespan dongthun ta buskani Lok Sabha election a agreement to kamathya abo to dongnai no e abo hake bo agreement khakya tabo khna 7 tarik 3 March 2024 फुंनि 9:30 गनो ए राज भवननि दरबार हल कायसा समाय तांगवानि उनाय आरो Tipra Motha ni MLA minister ni थानाय cabinet minister that means BJP by Tipra Motha alliance Wngkha o alliance ma tino tabo gobang ma lukrok khamokja khakoija tamun bai no khamokba 너는 사적 빌리보바 그라 Tipra Motha founder 너는 sirik kogi saja 앞으로 능 문의 똥톡자게 야파 걸어보 앞으로 내가 삶이야다 무지야다 앞으로는 사자 보바그라 안 retirement 먼저 개와 alliance가 인데 고멘 Tipra 고멘 바이 retirement 카 싱가서만 카 카타오 시작 누카 alliance 카 Ke apa thaki ma klaya bele nini buskango nono chirikhu sayoka return ma esa poncho keu bai compromise klaya keu bai alliance ya nai ke tabu return man thaka ta alliance kha wan sunya di je buba gara asek jora kolok ma luk buskang phai kok kasar pani space rimani abo Chalak da sa ko boi je bini samung bai bini kograma nor nai nela kaisa chere di bini kok samano kaisa pan bo Chalak saya je sawo abono khlayo ka paithago rite bo makha BJP bai alliance Wngkha abono bunya hamya sanan saka ni jiwan chuya di bo akitam samani tam khlayan samani ko je khlakya bunya kok khaja sakhna bai te khorsono Chalak nani thokai jai himani abo langmo belaya tera muru semua suna tamo sa tamo khlakya noro buji kana kha khlayo angkuno Tipra Motha ngi bidus namya angkuno political party ngi bidus namya noro no kisa simung rimani si de tabuni untong jorawo salai tamani wansu tamani kongti jotolona hambai Tipra sa ai lok thun